Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengikat burung lagi guys. Di sini ya tempatnya ya guys. Wah, udah ada terlihat guys burung-burung guys. Mudah-mudahan aja dapat burung yang bagus ya guys. Oke guys, lanjut. Oke guys, saya sudah pasang pulut ya di ranting ini. Tadi sore gak kerekam ya. Nih di ranting ini ya. Oke lanjut ya. Mudah-mudahan aja ada yang mau kena pulut kita.
guys, dua ekor puncak guys. Oke guys, kita pindah guys.